To, hey guys, non abangke lang chinglu bare cholo ni bare hedi. Lang chinglu ta paklang pon, det po pini vlog abangke pai lo. Jo, kamsai lok de, bang dak i pai be jo, muli nang nak lo. Lasi guys, lang chingluji aphan ke first ne ladak aso adim hut po, adim hut det lote, aso par nuk po. Par nuk det lote lang chidungji aphan, lang aroi ta bali ke ong. Jo mok ta ready lo, mok, mok, mok. Arong lam dunut pen gele lata mok ta pai pen gele nangkok lo. Kangsam le kangsam. Actually di guys, ne di lang chinglu timing isi do, timing mane nang than ponpo. Neli lang chinglu timing ke ek mahina pen dui bar vet. Kopi ma kangsam ma chinglu lim det po. Jong hele chinglu pusita di guys, laso abang la-an si ikpo, la-an si jong hele ingroi ta hodai le lang chinglu sita bang lok nok ni lo lahelo, arnam ason lang chinglu la lahelo, lang chinglu ne mahot pen dui bar. Lapen para chinglu nang ne ingmi anta so parthat nangpo, athe kangsam adim pinak apot, pulote sob ingroi lap lote safety avelo, tomo nang but plot, nang but plot po. Lasi non ne lang chinglu po. Nangtum nang lang ne kangsam ne lang ta chidung tung te jo sita chidung det po de. Oh no. Oh no, babu. Kangsam ta damra lo, pini last lang chingluji. Mo February cholo lang chingluji. Oh, lapen January 1 tarik. Ako February 1 tarik. Cuma festival ahut lang chinglu pin to. Lasi guys, ne ke nang therak lo nangtum aphan video bonai pon ho elo athe ke.